நான் வந்துருக்கேன். Hari ikutnya pas subuh ini ya, ikut si Bobo ditangkap si Abah. Si Abah oge ditangkap, yang ini siapa? Yang Mbak Kiki. Si Abah ke Bobo sih. Si Abah mati Bobo. Nah tadi si Abah kenal. Kayak ada kewajin lagi siapa? Terbobo siapa tadi? Ya enak, tadi emput kali itu kerbobonya. Ya tadi goreng enak bisa. Ada tuh marah pasal. Marah pasal tadi?